Tipis-tipis potong. Si kecil-kecil. Lihat, telepon balik dulu. Makan dulu.